Ha, pero wank sa' wiib' aj k'eroq laa'o. Ha, naraj kilen chan qana' Rux. Ani li jwal nim lix rahom sa' li junkab'al? Ma li winq ma li ixq? Ha? Ha, li ixq. K'a'ut naq mas nim xrahom li ixq sa' li junkab'al? A'an xb'een nawakliik, chan li qana' Juana. K'a' chik ru? K'a'ut naq mas nim xrahom li qana' sa' li junkab'al? Mare wank li irkemb'ej toj tento tixk'e chi xyal li xb'eelom. Naq toj wiib'o chaq, naq toj wiib'o ajwi' xaq, toj maak'a' chik li qalal, Ak xqasume chaq li aatin a'in jo' li xe'xsume li li hermano sa' li xamaan xnume'. Ma taak'iires laawalal laak'ajol? Hehe', tink'iires. Ma taawaj laasum aatin? Hehe', tink'uula wib' cho'q re, ka'ajwi' cho'q re a'an, maa'ani chik junaq. Jarub' laawalal tixk'e aawe li Qaawa' Yos? Ma taak'iires? Hehe', ajwi'. Toj wiib'o naxqatikib' li junkab'al, malaj ak naab'alo? Wiib'o ajwi'. Wiib'o ajwi'. Ah, naq toj wiib'o chaq laa'o rik'in li sum'aatin, k'iru naq taw, toj sa' wiib'al naqaketketi. Wiib'o ajwi' taawil, maa'ani chi nam'ok re junaq. Bueno, xoo'oxib'ank, xookaayib'ank, xoohoob'ank, ink'a' chik nikintz'aq. Ink'a' chik. Ma wank ajwi' xrahom? Wank, wank. Moko na'oso' ta xrahom aran. Wank. Mare toj jun laa vecino, jun laa wechkab'al kixch'inasi b'ayaq aawe. Bas li xinwan laa'in sa' finca nakintrab'ajik. Aran nakinxik wulaj wulaj, seis a seis. Wulaj wulaj, nasach inch'ool naq nikink'ulunk. Waay ch'ina b'ab'ay trusiiq qe. Waay aawe. Ma yaal ta? Ut laa'in nintz'atz'okaak ajwi' chaq sa' jun ch'ina waay wa. Waay b'ayaq aawe. Qakotzaq. Malaj aaw kixch'ina loq' chi junaq, qach'ina toj wiib'o na naq jun ajwi' x'aaw naq qach'ina sa' wiib'al. Nokowotzok sa' wiib'al aran. Jo'kan naq sa' li junkab'al, tz'aqal li nim xrahom li qana' sa' li junkab'al. A'ut laa'o li winq, k'aru xqataw? Ma toj xqakanab' raj re qasum'aatin? Taqsaq li ruq' toj nakanab' re li sum'aatin. Ah, maa'ani. Toj ki' qoo'jerik, chan. Wayb'aq li ch'ina xeel, ch'ina kal. Ab'anan li b'eelomej naxk'ulub', malaj kixmuq naxk'ulub'. Trataw raj po li qana'. Jo'kan a'in anaqwan li wanko arin xkotzb'al li sahil ch'oolejil, kotzb'al li junkab'al. K'aru naxqaye li aatin a'in? K'aru naxqasume li aatin a'in? Naq xe'xk'ul li kotko chiqu, li matk'ab' xe'xk'ul chiqu. K'aru xyaalal li matk'ab' li naqak'ul laa'o laa'ex li najter sumlajik, li najter familiar? K'aru aj e li matk'ab'? Li pastor familiar xe'xsumla chaq mare naq 10, 15, 20 años. Atoj yo'yo sa' eech'ool lee matk'ab' a'an? K'aru aj e? Ilaq laawe chawu. Ay naku, chan li Qaawa'. Arin nawil chan. Ay nink'e reetal chan. Ma jo'kan chiqajunilo? Jo'kan. Jo'kan. Ara un naxqak'e. K'ul li matk'ab' a'in qana' ani xk'ab'a'? Qana' Gertrude. Jo' reetalil li rahom naq tink'uula wib' ka'ajwi' cho'q aawe ut chiru chixjunil linyu'am, sa' xk'ab'a' li Yos Yuwa'b'ej, Yos K'ajolb'ej, Yos Santil Musiq'ej, chanko naxqaye? K'ul li matk'ab' a'in cho'q re li rahom arat kil jo' xye li qana'. Xink'ul li matk'ab' a'in. Pero mare wank sut xpo' linsum'aatin sa' inb'een. Kawilal us ta li yajel. Taqsi laawuq', il laawuq'. Wi ta naraj kaw tixye aawe, mare xinpaalto'k wi' chiru, pues wan naq kixch'ila, pero jo'b'ihaq aran. Moko b'aj ta naaye, tento naq b'ajle chik q'oxlixik. Pero twil li Jo'kan naq naqaye li aatin a'an, K'ul li matk'ab' a'in jo' reetalil linrahom naq tink'ula wib' ka'ajwi' cho'q aawe chiru chixjunil linyu'am. Ut aran ajwi' xqaye, Li pastor kixpatz' qe, li xb'een aj tij kixpatz' qe, ma taak'ulub'an li qana'in cho'q aasum aatin, cho'q aawixaqil, cho'q aab'eelom. Us ta Tink'ul. Tink'ul. Ut yo'yooq sa' qaam laa'o naq qaye li qajuramento chiru li Qaawa'. Qaye li qajuramento re li Dios naq kilkil. Anaqwan, Naq kiyajel li xsum'aatin, taqsihaq li ruq' li xk'am sa' b'anleb'aal li xsum'aatin naq kiyajel. Jun ajwi' naxra li xsum'aatin. Naq wan li qaraam chaq li aran, wan li qaraam aran. Wan nokooxuwak chi xk'oxlankil li xyeeb'al, Ay, mara, mara tik'ti' ajwi' tinye. Mara, xwil b'e, xink'am li sa' b'anleb'aal, xink'am b'e. To'eb' b'an li mama' tiq, wan aran, tento aran, wilaqik chanru. Pero naq li a'an, naq li qana' naq nokoota'li laa'o, ayos, kohi b'e laatz'ob'al, kohi b'an aawib', achu sa' b'anleb', Nim li xrahom sa' qab'een laa'o. Wi b'ala'o li winq, nokooye'b'ak chi b'eek sa' b'e. Qab'ihaq sa' li al Proverbios. Li wan li Santil Hu, ilmaq sa' li Proverbios. Isimaq li Santil Hu. Proverbios capítulo 5, versículo 15 en adelante. Chara laawixaqil. Li maak'a' lee Santil Hu anaqwan ilomaq sa' lee rochoch naq texwulaq. Chara laawixaqil. K'ojob' aach'ool rik'in laawixaqil ut yal sahil li rahok ka'ajwi' sa' laawochoch. Cha'an li Qaawa' Dios, moko chaab'il ta laa'in. Wi traj yaxintz'iib'a ke a'an yaxk'oxla a'an, sik'omaq sa' li Santil Hu, sa' li Proverbios capítulo 5 versículo 15. K'ojob' aach'ool rik'in laawixaqil ut yal xsahil li rahok ka'ajwi' sa' laawochoch. Chan ru a'an? K'oxlaqo b'ayaq laa'o. Yemaq leeraatin. Chan ru a'an? Ha? Qawa' Kux, mare wank junaq laawaatin chirix li raatin li Qaawa'.